Nos infrastruktura ku mester di un atenshon. Nos sa ku despues di e pandemia hopi di nos finansa, situashon finansiero ta un poko debil, pero nos ta mirando rekuperashon i asina aki DOW a pone tambe su prioridatnan na unda e ta bai kuminsá ehekutá e kambionan òf drechamentu di kareteranan, infrastruktura ku mester. Esaki mi mester bisa tambe ku e momento ku den e mesun siman ku a trata e presupuesto 2023 di DOW, Minister Dangui Oduber a trata e presupuesto tambe di TPEF 2023 i asina nos por wak ku e partinan hopi mas esensial ku ta bai haya atenshon awor aki ta drechamentu di e karetera dilanti di e high rise hotelnan kuminsando for di Rio Antillas te ku Giannis Restaurant i tambe lo kambia ful e sistema di riolering pa 2023 i despues den 2024 lo sigui ku e segunda parti di Giannis Restaurant te ku na Holiday Inn Hotel. Asina ei bo ta wak e parti di e desaroyonan i e e infrastruktura ku ta bai sigui wòrdu duna. E profeshonalnan, e ambtenarnan di DOW ta pone esakinan riba mesa i siguramente nos ta duna atenshon, nos ta di akuerdo ku e prioridatnan ku e ambtenarnan aki a pone riba mesa.